السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا وإياكم من أهل هذه المجالس المباركة التي فيها تتنور القلوب. Beliau mengawali tausiahnya di malam hari ini dengan memuji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menjadikan kita pada malam hari ini berkumpul pada tempat yang diberikan cahaya oleh Allah Ta'ala dan tempat yang penuh dengan keberkahan. Qala subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم فالله ورسول الله دعونا إلى هذه المجالس لتحيا قلوبنا. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam ayat Al-Quran, perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang-orang yang beriman, maka mendekatlah dan memintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya Allah Ta'ala zat yang maha memberikan segala sesuatu apa yang kalian butuhkan. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul afaman kana maitan فأحييناه أي كان قلبه ميت بالغفلة فأحياه الله بهذه المجالس المباركة وأنوارها. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam ayat Al-Quran, apakah hati seluruh makhluk dalam keadaan hidup kalau bukan karena majelis-majelis seperti ini? هذه المجالس المباركة احتفالا بهؤلاء الطلاب المباركين وتربيتهم نور وسعادة وبركة علامة حياة القلوب. Dan majelis ini atau perkumpulan pada malam hari ini yang mana memperingati penutupan TPQ Madrasah Diniyah yang menunjukkan alamat kepada anak-anak kecil hatinya hidup karena mereka memikirkan terhadap Allah. فمن كان قلبه حي فهذه الحياة الطيبة المحبوبة عند الله. أما من كان جسده حيا وقلبه ميت بالغفلة والمعاصي فهذه علامة الشقاوة والتعاسة في الدنيا والآخرة. Dan barang siapa yang hatinya hidup karena Allah, hatinya terisi dengan cinta kepada Allah, itulah hal yang membuat Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai terhadap kita. Akan tetapi ketika manusia hidup hanya menggunakan jasad saja tetapi hatinya mati, maka hal tersebut menjadikan alamat kerasnya hati dan jauhnya kita dari rahmat Allah. Al-insan idza ijtahada في تغذية بدنه أكل وشرب ينتهي إلى القبر للدود يأكله الدود في القبور. لكن الإنسان الحقيقي المؤمن الحقيقي الذي يهتم بغذاء روحه غذاء قلبه غذاء الروح وغذاء القلب القرآن الذكر مجالس التعليم مجالس النور. Maka ketika manusia hanya makan dan minum, hanya memikirkan penguatan terhadap jasad ataupun fisik, maka hal tersebut akan hancur dengan ketika masuknya jasad di alam kubur yang dimakan oleh cacing-cacing tanah. Tetapi ketika manusia hidup dengan memberikan makanan dan minuman kepada hati, maka hal tersebut akan menjadikan kehidupan yang secara hakiki. Al-insan idza imtana 'an at-ta'am wash-sharab أيام 3 أيام أو 4 أيام يموت خلاص. كذلك القلب إذا امتنع عن طعامه وشرابه النور والبركة والسعادة ومجالس القرآن ومجالس الذكر. القلب إذا امتنع عن هذا الغذاء الروحي والغذاء القلبي 3 أيام 4 أيام يموت القلب والعياذ بالله. Dan ketika manusia hanya memikirkan makanan minuman yang masuk pada tubuh manusia tersebut akan diakhiri dengan kematian. Tetapi ketika manusia tersebut menyediakan makanan minuman untuk hati, yakni makanan yang ada di dalam hati adalah ikatan cinta dengan Allah, maka hati tersebut tidak akan pernah mati. Allah Subhanahu wa Ta'ala akramana wa iyyakum bi Sya'ban. هذا شعبان موسم غذاء الأرواح موسم غذاء القلوب. Dan kita sekarang berada di bulan Sya'ban yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Bulan Sya'ban juga dinamakan bulan untuk memberikan makanan terhadap roh.
untuk memberikan makanan terhadap hati. Bulan Sya'ban ini diciptakan oleh Allah Ta'ala untuk menghidupkan roh dan hati kalian. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم شعبان بين رجب ورمضان يغفل عنه كثير من الناس فيه رحمات كثير لكن الناس غافلين. Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Sya'ban, bulan di tengah-tengah antara Rajab dan Ramadan, yang mana kebanyakan manusia melupakan bulan Sya'ban tersebut. Padahal di bulan Sya'ban tersebut banyak rahasia Allah Ta'ala dan keberkahan yang diturunkan di bulan Sya'ban. والناس أهل الغفلة في شعبان يزدادون غفلة وأهل النور يزدادون قرب من الله جل جلاله. Dan ketahuilah para hadirin dan hadirat, kamu ingin mengetahui kamu golongan orang yang lupa kepada Allah atau engkau golongan yang diberikan petunjuk oleh Allah, maka lihatlah tingkahmu ketika di bulan Sya'ban. Apabila di bulan Sya'ban bertambah ibadah, maka engkau termasuk golongan yang diberikan cahaya oleh Allah. وأكرمنا الله وإياكم بليلة النصف من شعبان بعد ليلة وليلتين هكذا. هذه الليلة لها عطاء من الله ولها جود من الله ولها كرم من مولانا جل في علاه. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan kita semua dengan Allah mewujudkan pertengahan di bulan Sya'ban. Allah Ta'ala membuat tanggal 15 di Sya'ban tersebut, Allah turunkan beberapa rahasia, Allah turunkan beberapa rahmat, Allah turunkan beberapa cahaya-cahaya yang diberikan kepada mereka yang ibadah di tengah bulan Sya'ban tersebut. نصف شعبان من بعد أذان المغرب إلى أذان الصبح طوال الليل والله ينادي هل من مضطر فأكشف ضره، هل من فقير فأغنيه، هل من محتاج أعطي حاجته، هل من تائب أتوب عليه. الله ينادي بنداءات عظيمات إلى أن يطلع الفجر. Di bulan Sya'ban, di tengah-tengah bulan Sya'ban, Allah Subhanahu wa Ta'ala membuat kesempatan kita dari mulai maghrib sampai subuh. Allah Ta'ala memanggil hambanya ketika itu dengan bahasa, wahai hambaku, siapakah di antara kalian yang saat ini hidupnya terjepit, maka aku berikan kelapang dadaan di dalam hidup. Siapapun engkau yang membutuhkan kepadaku hajat dunia dan akhirat, maka akan aku berikan seluruh apa yang kau minta. 5 ليالي لا يرد فيهن الدعاء. النبي محمد يقول لا يرد فيهن الدعاء من هذه ال5 الليالي ليلة النصف من شعبان. Dan juga dikatakan bahwasanya ada 5 tempat atau 5 waktu yang mana ketika kita meminta kepada Allah atau meminta kepada Rasulullah, maka kelima waktu tersebut ketika kita meminta tidak akan pernah ditolak oleh Allah Ta'ala. فاجتهدوا يا حاضرين ويا حاضرات، يا من لديه حاجات، يا من لديه أمراض، يا من لديه غفلة، يا من لديه ذنوب، يا من لديه هموم ومشاكل، يا من تريد شيء من حاجات الدنيا والآخرة. ليلة النصف من شعبان غنيمة لي ولكم. Dan perhatikan wahai hambanya Allah di waktu 5 tersebut yang salah satunya adalah bulan Sya'ban. Apapun hajatmu, walaupun engkau orang yang ahli di dalam melakukan dosa, engkau selalu lupa kepada Allah, tapi jangan kau tinggalkan waktu 5 tersebut untuk meminta kepada Allah, maka engkau tidak akan pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإن الله سبحانه وتعالى في ليلة النصف من شعبان غير بعض الأحوال في الدنيا، حتى القبلة غيرها الله للنبي محمد من المسجد الأقصى إلى المسجد الحرام، فولي وجهك شطر المسجد الحرام. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika di bulan Sya'ban atau di tengah-tengah bulan Sya'ban, Allah Ta'ala merubah segala sesuatu yang telah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala. Dan juga ketika perpindahan kiblat dari mulai Masjidil Aqsa untuk pindah ke Ka'bah, ke Mekah, itu juga perintah turun di bulan Sya'ban. Maka perhatikanlah wahai hambanya Allah untuk supaya engkau dirubah dari perkara buruk menjadi baik. فإذا كان الله يحول القبلة في ليلة نصف شعبان، فالسؤال لي ولكم، هل تحول أحوالنا في ليلة نصف شعبان؟ نحول من الغفلة إلى الذكر، من البعد إلى القرب، من عدم الذوق إلى ذوق محبة الحق جل في علاه.
Dan juga wahai hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kita mengetahui perpindahan kiblat di bulan Sya'ban dan kiblat tersebut pindah ke negara Mekah dan menjadi simbol kehidupan manusia, bertanyalah engkau kepada dirimu ketika pertengahan bulan Sya'ban datang kepadamu, apakah Allah Ta'ala merubah hidupmu yang tadinya dalam keadaan dosa engkau dirubah menjadi keadaan taat, yang tadinya engkau dalam keadaan lupa engkau dirubah menjadi orang yang ingat kepada Allah. فليلة النصف من شعبان ترفع أعمال السنة كامل من نصف شعبان إلى نصف شعبان أعمال السنة ترتفع إلى الله جل جلاله. Dan di tanggal 15 Sya'ban tersebut Allah Ta'ala mengangkat seluruh amalmu, baik buruk ataupun baik amalanmu, diangkat dalam 1 tahun penuh di malam tersebut. وليلة النصف من شعبان يغير الله الأقدار. أي معنى الأقدار هذا؟ آجال الناس، هذا يموت في كذا يؤجله الله سبحانه وتعالى بسبب استقامته. يطيل الله الأعمار ويكسر الله الأعمار في ليلة النصف من شعبان. Dan malam 15 Sya'ban tersebut dinamakan dengan malam takdir. Bagaimanakah malam takdir maknanya? Maknanya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan merubah nasib, Allah Ta'ala akan merubah kelakuanmu di malam itu atas apa yang kau kerjakan di malam Lailatul Nisfi Sya'ban. Ketika engkau mendekatkan diri kepada Allah, walaupun ketika itu kau catatannya untuk menjadi orang yang celaka, maka dirubah di tengah bulan Sya'ban tersebut untuk menjadikan engkau orang yang bahagia. وفي ليلة النصف من شعبان يكتب الله سبحانه وتعالى المولود في هذا العام، من سيولد في هذا العام، رجل أو امرأة في هذا العام كله يكتب في ليلة النصف من شعبان. Dan juga ketika di tanggal 15 malam bulan Sya'ban, Allah Ta'ala memerintahkan kepada malaikat untuk mencatat siapakah bayi yang akan lahir di tahun ini setelah malam 15 Sya'ban tersebut, seluruhnya dicatat oleh Allah. بل وفي ليلة النصف من شعبان يكتب الله رزق كل واحد مدة سنة كامل كما رزقك. إذا أنت مقبل مستقيم متعرض لله جل جلاله يهيئ الله لك أرزاقك في هذه الدنيا فأقبلوا على الله في ليلة النصف من شعبان. Dan juga ketika di malam 15 Sya'ban, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada malaikat untuk mencatat hak-hak rizkimu. Ketika rizkimu memang sedikit di tahun itu, tetapi engkau ketika di malam 15 Sya'ban berbuat baik kepada Allah, berbuat baik kepada manusia, maka Allah Ta'ala akan melapangkan, meluaskan dan menambahkan rizki kalian semua. الإنسان المؤمن الحقيقي يحذر من سبعة هؤلاء محرومين من المغفرة في رمضان وفي غير رمضان وفي ليلة النصف من شعبان وفي غيره. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala membuat 7 golongan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendapatkan kasih sayang. Ada 7 golongan di malam tersebut. المشرك بالله الحمد لله لا يوجد فينا مشرك إن شاء الله. Dan yang pertama yang diharamkan oleh Allah Ta'ala untuk tidak mendapatkan apa-apa, untuk tidak mendapatkan kasih sayang di dunia dan di akhirat adalah orang-orang yang musyrik. Dan alhamdulillah kita semua di sini tidak ada satupun yang dalam keadaan musyrik. والثاني المشاحن الذي بينه وبين المسلمين مقاطعة لا يغفر الله له في ليلة النصف من شعبان. Dan yang kedua adalah golongan orang-orang yang membenci satu sama lain. Ketika ditemukan di malam 15 Sya'ban tersebut ada orang mukmin yang membenci kepada mukmin lain, itu pun akan diharamkan oleh Allah Ta'ala untuk mendapatkan kasih sayang. الساحر الذي يؤذي الناس بالسحر لا يغفر الله له لا في ليلة النصف من شعبان ولا في رمضان ولا في غيره. Dan yang nomor ketiga atau golongan yang ketiga yang tidak mendapatkan kasih sayang Allah adalah mereka para dukun, mereka para tukang sihir yang menyakiti manusia tanpa ada alasan apa-apa, maka mereka akan diharamkan oleh Allah. ومن الذين لا يغفر الله لهم في رمضان ولا في ليلة النصف من شعبان عاق الوالدين. Dan yang keempat, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan memberikan ampunan, tidak akan memberikan kasih sayang, bukan hanya di bulan Sya'ban tetapi sampai di bulan Ramadan mereka dalam keadaan dijauhi oleh Allah. Siapakah mereka? Orang-orang yang telah menyakiti hati kedua orang tuanya. واحذروا يا إخوان
أن يكون أكلك أفضل من أكل أبيك، أو لباسك أفضل من لباس أبيك، أو مالك أكثر من مال أبيك. هذه مشكلة كبيرة. Dan ingatlah, ini peringatan yang sangat penting bagi kalian anak-anak. Jangan sampai di bulan Sya'ban ini atau bulan Ramadan atau seluruh bulan pakaianmu lebih bagus dari pakaian orang tuamu, makananmu lebih enak daripada makanan orang tuamu, sedangkan engkau memakai pakaian enak, memakai makanan enak, orang tuamu dalam keadaan sebaliknya dari engkau. Fala'natullah ala man faddal zawjata ala ummi wa abi. Dan laknat Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang mendahulukan kepentingan istrinya ditimbang dari kepentingan orang tuanya. Min alladziina la yaghfiru Allah lahum bi lailatul nisfi min Sya'ban qatu' ar-rahim, ukhtuh, akhuh, ammuh, ammatuh, khaluh, khalatuh, arhamuh muqata'ah haula al-arham. Dan yang selanjutnya, golongan yang diharamkan oleh Allah Ta'ala, tidak mendapatkan rahmat Allah Ta'ala pada pertengahan bulan Sya'ban adalah mereka yang memutus tali silaturahim antara engkau dengan ayah engkau, engkau dengan saudara engkau, engkau dengan paman atau bibi-bibi kalian semua. Min alladziina la yaghfiru Allah lahum fi lailatul nisfi min Sya'ban ar-rajul wal mar'ah alladhi yalbas libas at-takabbur, libas al-mutakabbirin. Dan selanjutnya, orang yang tidak mendapatkan ampunan Allah di bulan Sya'ban adalah mereka golongan laki-laki dan perempuan yang ketika itu memakai pakaian kesombongan. Mereka hidup dalam kesombongan. ذلك أيضا الذي يشرب المخدرات أو الحشيش أو شرب الخمر هذا ليس له مغفرة في رمضان ولا في ليلة نصف شعبان. Dan juga golongan yang tidak diberikan ampunan oleh Allah Ta'ala, golongan orang yang memakai narkoba, meminum pil-pil yang menjadikan manusia tersebut lupa, dan orang yang selalu mabok atau orang-orang yang mendekati kemaksiatan, golongan ini juga tidak mendapatkan ampunan Allah. فأقبلوا على هذه الليلة المباركة بقلوب محبة وقلوب تائبة وقلوب منكسرة. ممكن لا نعيش بعد هذه الليلة. هذه الليلة بتأتي علينا وعليكم، نقبل على الله فيها. ممكن العام القادم نحن تحت التراب والعياذ بالله. Dan persiapkan diri kalian dengan kesiapan yang penuh pada malam hari ini. Mungkin malam ini malam terakhir bagimu, mungkin besok rohmu sudah diambil oleh Allah Ta'ala. Maka persiapkan untuk masuk di malam tersebut dengan persiapan penuh berupa taubat kepada Allah, mempersiapkan diri untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Barakallah fi hadhihi al-madrasah. وبارك الله في المدرسين، بارك الله في المدير، وبارك الله في الطلاب، بارك الله في الحاضرين والحاضرات، بركة شاملة في هذا الشهر المبارك. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan pada madrasah ini, memberikan keberkahan kepada santri-santri yang di madrasah ini, memberikan keberkahan kepada para pengajar di madrasah ini, karena madrasah ini akan menjadi generasi yang selalu mengingat kepada Allah. Jazallah sahib al-majlis khair al-jazaa, khususan Ustaz Haikal alladhi yatikum fi hadha fi kulli shahr fi hadha al-majlis al-mubarak. Nas'al Allah لنا ولكم إن شاء الله كمال العافية والصحة والاستقامة إن شاء الله. Dan juga terima kasih, semoga Allah Ta'ala membalas dengan balasan yang sangat indah kepada orang-orang yang telah mendirikan acara pada malam hari ini, kepada golongan yang telah melancarkan acara pada malam hari ini, khususnya kepada para pengajar di madrasah ini, juga kepada para sesepuh kiai di desa ini. Semoga Allah Ta'ala membalas balasan yang sangat indah kepada kalian. نسأل الله أن يقبل لنا ولكم، بارك لنا في بواقي شعبان إن شاء الله، بلغنا رمضان في صحة وسلامة وعافية. اللهم أقبل ليلة نصف شعبان ونحن في كمال الاستعداد، كمال الانكسار وكمال التوبة وكمال الافتقار إليك يا غفار يا رحمن يا رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesempurnaan kesehatan kepada kita, memberikan kesempurnaan keimanan kepada kita, dan semoga Allah Ta'ala memberkahi kita semua, anak-anak kita, keluarga kita di bulan Sya'ban ini, dan semoga Allah Ta'ala menyampaikan kita semua, keluarga kita semua pada bulan
mulia Ramadan, dan masuknya kita, keluarga kita di bulan Ramadan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan pandangan dari Allah dan pandangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shalawat atas salam kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menunjukkan beliau telah mengakhiri tausiah pada malam hari ini. Semoga kita menjadi golongan yang diberikan ampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.